Duayê bila duayê bo te biket. Bes li hemûya gewretir, wellahî li hemûya gewretir cemaet hagan gol min bî duayê dayik û baba ye. Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjî dua el eb la turad. Duayê babe bo min dala yan yê dayikê çi cara li Xwedê re nabîte û dê her qebûl bî. Bel ber hindê hîviya min ew e cemaet. Bikene xatira Xwedê çi ca duayê xirab li min dalê xwe neken. Eger min dalê te piçûkê te çend xirab bît, çi cara duayê xirab li piçûkê xwe neke. Ez yek misalê bêjim min got berî du sê roja biraderekî li Amerîkayê li wîlayeta Oklahoma kaxezek bo min hêna. Nîsî bû birayê xoşewîst Eşşeyx û Doktor Süleyman Ennehrî. Tu ezîzî li nik min, ez wê namê bo te nivîsim, ron çend ca ew qeziyetê te bîra min, rondik têne çayê min û ez ê wê namê bo te dinivîsim û rondikê dikewîne ser telefona min. Û ez zanim tu wê ew ê bixînî ew te jî di rondik de çawa hêt. Min pêxweş e wê meselê li xutba xwe behs key. Berê Xwedê birayê me dibêjî şev bû saet nehî şevê telefonek bo min hat. Got emin kesekî miri dê li qebristana Hungoya Musulmana li bajêrekê li wîlayeta Oklahoma li Amerîkê dê şêrînewe. Got min got berê xwe bide ewe 5 sala şerê me dige hikûmetê dige belediye em ew erdê bikeyne qebristan heta noke duhê îcazeyê dayne me. Dûnê me îcazeyê wergirte êdî se me wacibe em ew erdê rast keyne we bikeyne qebristan. Bes e tu Musulmanî gote ne. Gote min gote be dayka dayka te dayka te yê mire gote belê dayka min Musulman e. Gote min gote sibe were mizgewtê. Gote hate mizgewtê gote dayka min 4 roj pêş nûke li Amerîka rahate. Li Sînê. Pêş de em li Amerîkayê bûn. Em piçûkê tu kur kiç hemû li Amerîkayê li dayik bûne. Mêrê min li Amerîkayê dînê İslamê bi cih hêla. Got ez êdî Musulman nîme. Dayika min gotê mareyata li min heram e. Dayika min hesta piçûk lê negera bavê min em ge biçîn. Dayika min Amerîka hêla û çûwa Sînê. Got çend sal pêşo pêş noke mawe li Sînê û min telefon bo kir min got dadê were sera me bide em me bîra te yê kire. Ti dayika min hat ez çûme metarê min dayika xwe hînawe. Ti dayika min gehişte metarê li metarê li firûdgahê lêrê defterê hene zerin yellow page dibêjinê. Bêjî navê hemû kes li û şarê tê da. Telefonê wan, ünwanê wan, yê ew mizgewt yê hemû tişta. Got berê xwe daye, berê xwe daye, got yê merkezekî İslamî telefon tiştê wan tê da bi goreqek lê kirewe. Got hatîne trombêle da got kiça min eger tiştek hate serê min êre ew birayê min in dê min tesmîlî wan nekey. Got min ji got dadê tu tazeyê hate tu siheta te baş. Got min got te kiça min dê min tesmîlî birayê xwe key. Got em çûynewa şevê dîne şewadî dayika min nav nivîna emrê Xwedê kir. Melay gote min gote wa'de bît qebristan hazir niye bes ez dê qebrê dayika te ewel ke biz dê bît li qebristanê. Gote min wê mizgewtê min behs kir nûêja cim'a me nûêj li sekir ew ê li mizgewtê hemû tige min hatine ser qebristanê. Tî em çûyne ser qebristanê gote piçûkê tu wê û mêrê wê jê pêş da ew jî li wê rê bû gote piçûkê tu wê got ew kê ne? Gote min gote ew hemû birayê dayika te ne. Dînê İslamê dînekî nimeta birayê ne. Her kî ev çil dinyayê birayekî te li wê rê. İnnemel mu'minûne ixwe. Musulman birayekî ku dîn e. Bêjîn me şêrawa kiça wê hat gote îmam ew duaya dayika min li hemû nivêjekê çend sala heye xînde. Ew ê duaya çi dibêjît? Gotî min jî berê xwe daye bi erebî yê nûsî Allahumma hdî ewladî. Ya Rabbi Xuda tu hidayetê bide piçûkê min. Ya Rabbi Xuda piçûkê min bîne serê karas. Gote wekî min ew xî bi erebî nûsî erebiyekî mukesser. Gote rondik hatine çayê min. Gote min dayika wê, kiça wê, kurê wê gote min erê tu bû digiriyey. Min jî gote ku negiriyem wallahî dayika te hende salê li ber Xwedê parê te we bêjî ya Rabbil Alemin tu piçûkê min bîne serê ka heq. Gote çünkü em. Piçûkê tu yê li Amerîkayê yê mezin bûne kes nizanî ser çi dînekê ne û çi îslamê jî nizanî. Gotokî min dîtin ez giriyam min bo tercüme kir. Gote kurê wê got keyfe how I can be how can how can I become a Muslim? Bêje min ya îmam sto bêje biz bime musulman gote min gote bêje eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed sallallahu. Zana dua dayikê qebûl bû. Ewel kes kurê wê destê xwe helgirt kelîme şahadî. Gote mêrê wê got ya îmam eger qebr erdê tenîşt wê bo min ez qebrekî de bi xwe li wê rê kirim çend teklîf dêket parey. Gote min gotê teklîfa û bes bêje la ilahe illallah. Ew heqê erdeke ye. Bêje la ilahe illallah ew heqê erdeke ye. Gote li dû min got min fêr ke. Gote gote eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Subhanallah. وقضى ربك أن لا تعبدوا إلا وبالوالدين إحسانا. خدا دج از أمر بهم قلت كم تجارة الخبري دايك بابي خو ناس ندري. تجوان باش بن. حفتات شوي يا يا بيشتر ما بحثي كده. جماعة دائما دعاء دعاء بيجي دايك بابي خو دعاء بهم كان. والله دايكاتا بابي دعاء فردوسي بكت بوتا دي قبول بيت. أو جنة للصيني هات. خدای للصيني هنا أمريكا. والويري باش الدروجا مر. بو هندێک و دوعاوێ قبول بیت دا پچوکێت بسلمانی بژین و بە بسلمانی بمرن. یا ربی خدا بکە خاطرە گەورە عەزەمەتە خۆ خدا.